Ih zanc naaiv wuov Ho Chi Minh City oc, lungh ndorm zanc. Naaiv mangc jiex mbiaauc bung hnangv nor. Naaiv mingh wuov ciex ndaix ciangv nangc go ndongc haaix oc, yiem norm dorngx. Ho Chi Minh City. Yiem naaiv baac haiz cie mbui nyei oc, jiex mingh jiex daaih nyei maaih cie camv nyei. ที่นี่เมืองโฮจิมินห์นะคะ โฮจิมินห์ซิตี้ค่ะ จากที่นี่ไปสนามบินไม่ไกลเท่าไหร่อะค่ะ โรงแรมนี้ไม่ห่างจากสนามบิน ห่างจากสนามบินไม่ไกลอะค่ะ ค่าที่พักก็ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 1,000 กว่านิดๆ นะคะ ห้องก็ค่อนข้างดีนะคะ วิวก็สวยด้วย Yiem norm dorngx mingh hnangv maengx wuov ciex ndaix ciangv nangc go wuov norm hitv kaeqv biauv oc, hitv kuonx nyei kaeqv biauv. Nzueic nyei, lungh ndorm jiez sin daaih mangc mba'hnoi cuotv naaiv mbuo heuc dong bung nor oc. Dong bung maengx hnangv nor, mba'hnoi cuotv daaih gengh zengv nzueic nyei oc. Naaiv funx Janx-Taiv nyei nyaanh yietc muonz se 1000 lengh diqv dienv naaiv se mv jaaix ndongc haaix, gu'nyuoz la'haaix nyungc-nyungc longx,